Hnub no tuaj hoom dej rau ntses lawm. Saib ntses ces nkaum tim tav no tag tsis pom ntses li os. Coob coob nyob ntses na, tab sis tsis tau coob heev na. Leej twg xav tu los kuj tau thiab yom. Xav tu los kuj tu thiab, leej twg tsis xav tu los kuj tsis tu thiab na. Tau tib yam nkaus. Ib pliag kuv mam coj nej mus saib qav na. Hais tias tab sis cov qav mas nws muaj ntsis nkaum zoo ntshe nej tsis tshua pom. Cov ntses no ces kuv mam tsom rau nej saib nej yeej pom na, ntses coob tiag tiag. Nej puas pom ntses? Nws tsis txhob tes tiag. Nej saib ntses na, cov ntses no tu tau ib hlis no, cov ntses no na loj kawg, muaj tej tug loj caj npab no, tus loj caj npab ho kuj muaj tej tug kuj tseem me thiab tab sis mas cov loj yeej yog cov ntau. Ntses coob kawg lawm. Saib, saib ntses loj loj ntses coob coob os lawm. Cov tav no tso no ntses nkaum ces peb tsis pom ntses li lauj. Txhom puas lawv ib tug los? Lub yam yam. Hnub no hloov dej rau ntses lawm. Muaj ib tug loj tiag tiag lawm, nej saib tus no mas loj tshaj plaws cov li, loj caj npab tus no na. Ua los no loj tiag tiag tus no. Loj loj xwb. Loj los, los no, tus no loj heev. Tus no loj heev, muaj tib tug no thiaj loj tshaj plaws. Tus no mas loj heev li os tus no. Nej saib lawm. Cov no yog ob lub na. Cov no yog ntses, cov no lawv, cov yog lus Nplog lawv hu ntses dab tsi, pas dab tsi. Cov no, cov no tsis pom, cov no me, tseem me. Cov no pas dub ib yam thiab tab sis mas qhuav loos liab cov no. Ob lub no qhuav loos liab na. Cov no ces xyov tias lus Nplog hu li cas tab sis mas lus Hmoob lawv hu tias ntses rog. Ntses no loj heev tab sis tsis tau loj, muaj pas kheem, pas kheem, pas kheem. Ua, nej saib seb mas, loj tiag tiag li ho. Loj heev, nej tsis ua lub yam. Cov ntses nkaum tim tav no tag lawm twb tsis pom li. Ib pliag kuv mam mus tsom qav nej saib, ib tug no kuj loj kawg thiab tab sis tau loj heev tus no na. Pas dub qhuaib, nyaij tas ni los na. Loj kawg lawm. Leej twg xav tu los kuj mus yuav phas los tu los yeej tau ib yam nkaus tom tab laj. Kuv coj nej pais saib qav yom. Peb tuaj hloov dej rau ntses. Hloov ko ntses sab, ntses txhom. Cov ko loj mas cov ko. Ub, coob tshaj. Pas dub. Ob peb hnub tuaj na, txhom ci noj na ob peb hnub na. Sab nram no yog tu qav lawm, qav nyuj lawm, leej twg puas xav saib? Mas coj peb mus saib na, lub vaj no kuj loj tsawv thiab, qhov no yog ib lub pas rau qav nyob. Los mus rau tim no, phab ntsa vaj yuav tsum tau thaiv li no los mus rau sab pem no, los li no na. Qhov no ces lub aj pas dub, aj pas dub ces sab nram no yog, no peb tab tom hloov dej rau ntses. No ces tab tom ob lub pas, ob lub aj me no yog pas kheem thiab pas dub thiab ntses rog. No kuj muaj cov qav tseem me thiab, tab sis mas no qav qus lawm, rau qhov qav loj ces peb yuav nkag tsis tshua tau ti, rau qhov peb yug npam tham mas xaj xwb ces peb tso plhuav los sab nraum no, peb tsis xov zoo zoo li uas lawv tu na. Rau qhov tias lawv los kuj tu li ntawd los coob ntau leej kawg ces peb tsis tu li ntawd lawm, peb tsuas tu li tham mas xaj, peb tsuas yuav los tso rau hauv no xwb. Cov qav kuj loj zoo kawg nkaus li na. Leej twg nyiam tu qav tu ntses los kuj tu tau yom. Ntawm no peb khawb lub ntawm no rau qav nyob na, kuv mam li rub los rau nej saib hais tias qav nkaum no loj kawg thiab na. Hauv no kuj muaj ib tug thiab os, saib os, seb nws yuav nyob, ub, tawm lawm, loj kawg nkaus, loj kawg nkaus, zaws rau pem no lawm na. Qav nyuj na, leej twg xav tu los kuj tu tau, tu yooj yim xwb na qav nyuj na. Nej saib tam sim no yog thaum sawv ntxov yog tab tom pub a has rau qav noj na. Tsuas yog koj nquag xwb ces koj yeej tu tau cov no na. Tu tsis nyuaj na, txhob los ze thiab os, loj kawg nkaus li na. Cov phooj ywg na, loj kawg nkaus na. Qav ces loj heev li no. Dhia tsis tshua tau li las, rog heev loj heev li. Ib hlis lawm na. Dhia tas, qav nkaum coob luaj. Loj kawg nkaus li lawm. Tus kub nis bwb lawm, tus kub nis lawm. Kuj tseem muaj cov me thiab yom, tab sis mas yeej cov loj coob na. Yeej loj tag li.